بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Kitab Al-Qawaid Al-Arba. Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab lekké dé cóñço kitab, dui tin sair fata ma fura giyé goi, bicí muhim kitab. Ba, yani, musolmanottú zanon sa, kaida sairgán, muktasor, lekin bicí aham kaida. Iín no zanile iman uddá komzuri mikká endilla tái zaibou dé dahá za. Ére hoódde, dua gorí baade, اعلم أرشدك الله لطاعته, tui cík, toré Allaye etaat goittó toufik douk, etaat ikká hedayet douk. أن الحنيفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين. Hanifiya. Hanifiya hoóde yián Hanafi no, Hanifiya. Yián Ibrahim aláihis salamor din. Yián Ibrahim aláihis salamor din, yián óilde añárar Nobi sallallahu aláihi wasallamor din óilde ekkán. Hoóde yiánor moksod ki? أن تعبد الله وحده, Allah ekzonoré ebadot goríbi dé, Allah loi córik no goríbi ebadotor mazé, مخلصا له الدين, Allah Allah bóli eklas gorí ar dinor ham bekkún, ebadot bekkúnore, honó goróz olla duniyar ikká foicá, mal, nam, iín sizor honó goróz táile iín no haçibó, iín ebadot no óibo. Iín lla eklas gorí Allah Allah bóli gorón, hár ebadotor ham bekkún. كما قال تعالى, yián mazé dolil diyé dé, Allah Azza wa Jalla formaiyé dé, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Añí jinnatoré, insanoré kessú lla no banai, sirf ebadot goríbolla. Hoóde Suratul Zariyat, 56 lombor ayat. Hoóde, فإذا عرفت أن الله خلقك لعبادته. Hoóde tui yián zanodde óile, toré Allaye ebadot goitté banaiyé dé, tui hén zanodde óile, فاعلم أن العبادة لا تسمى عبادة إلا مع التوحيد. Yián zane noile, yián cík, honnán ebadotoré ebadot hoó no za, illa touhid fúañti tahkik óde óile, ebadot ibá touhidor fúañti Allah Allah gorá za de óile. Touhid nái de óile, ebadot ibá borbad zagói, ibá ebadot no hoó. Zeén niki كما أن الصلاة لا تسمى صلاة إلا مع الطهارة. Hoóde zeén niki nuwas, nuwas óde hoóde nuwas no hoó, illa fak gaare, zagare, endilla, jisimore, iínoré fak goille, uzu loiyaré, endilla, tói baade nuwas ibá óde. Nafak omma nuwas no. Hoóde, فإذا دخل الشرك في العبادة فسدت كالحدث إذا دخل في الطهارة. Hoóde, cirik zodi ebadotor mazé gólé de óile, tuñí Allah Allah bóli zeén ebadot gorór, éçe ebadotor mazé zodi tuñí cirik gólai de óile, Allar fúañti honikka zodi cirik goijjó de óile, tuáñr ebadot ín borbad zaibói. Zeén niki uzu banaiyó tuñí, éçe to uzu báñgi giyói goi. Uzu báñgile tuáñr uzu ibá ki, no óibo ar ibá. Ibáre nuwas foille nuwas ar no óibo. Endilla mesal diyé diya. Hoóde, فإذا عرفت أن الشرك إذا خالط العبادة أفسدها وأحبط العمل وصار صاحبه من الخالدين في النار. Hoóde tui yián zannodde óile, cirike zodi ebadotor mazé miyal ói giyé de óile, hoóde ebadot ín borbad de féla, ebadot fasad gorí féla, ar amoloré batil gorí féla. Amol yián batil ói zaibói, sóab no faibó. Manúic ibá, وصار صاحبه من الخالدين في النار. Manúic ibá zodi cirik akbar goré de óile, Allah loiyaré, Allar fúañti oinno zonoré zodi endilla ebadot goré de óile, Allar fúañti oinno zonoré dake de óile, Allar fúañti oinno zonottú mage de óile, endilla dua goré de óile, hoóde manúic ibá jahannamor mazé abadul abad furat táibo, ibá kafer ókkolor fúañti, ibá musolman no. Hoóde noóile, عرفت أن أهم ما عليك, e noóile tui ki zanibi de, yián zanibi de honnán, tottú aham siz zanon nan ki, hoóde هو معرفة ذلك, e cirik keéngorí, yáni, ebadot dur gorá foredde, ebadotor mazé cirik no gorá foredde, yián zanon nan tottú bicí muhim. Hoóde noóile, لعل الله أن يخلصك من هذه الشبكة وهي الشرك بالله. Hoóde táki Allaye toré cirikottú, cirikor zalottú basai félouk. Ze cirik niki, hoóde الذي قال الله تعالى فيه, Allaye cirikor mutaallik hoiyé de, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Hoóde Allah Azza wa Jalla maf no goré, Allah loi ze cirik goré, ita cirik kán. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Hoóde cirik baade oinno guná óile edda, zilla guná óibo goi, Allattú zaré mon cóo, ítar guná yián maf goré. Suratun Nisa, aya 84, 48. Hoóde endilla óile, وذلك بمعرفة أربع قواعد ذكرها الله تعالى في كتابه. Toi tui iín keéngorí zanibi dé, sairgán kaida cíkka dóile, sairgán kaida cíki faille tui zanibi iín, iín óiye dé ki Kuran Córif mazé Allaye zikir goijjé. Eén óile incáallah aidde dorosor mazé foóila kaida boyan gorí, baade dusra, tesra, couta. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.